Baş e her hemî şîşeyî ye. Qita herîrê sade İtalya duke pitir pitir firotin. Ev e mîsal wekî dî me hey. Ama ka destê me yê sole ew e kamil mükemmel. Sala wek her car nîne sarahaten ev sala bû çî? Çiku mewsimê Remezanê hata di Newrozê de. Wextê tiştek bîte mewsim nêzîk yek du roj Newroz e. Xelk çi diketin mewsim têne nav êk de kêm tê tu wez'ê jî tu zanî baştir ji vî wez'ê noke pitirî Newroz neke her sal destpêkirina cirkê kurdî firotina na kêm bû gelek jî yanî tu şêwî jî nekê. Hediya. Ekîd em kurd hemî hez cil û bergê di kurdî dikeyn û dikeyne berxwe nûke ji em hatîne bazar do bi xwe seh keyne welew cilek hindek giran e jî bes bi herî ku li dîv pê çêbûna xwe dê kirîtin. Xelk mecbûr e bo Newrozê ye û piştî Newrozê Remezan e û di cejna Remezanê yê tene. Piçekê barê xelkê giran bîtin bes wa xelk mecbûr e yanî ji ber xwe zaman û jinik bo xwe nekirin jî bo zarok her qesta sîkê dikin.